Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа абдырраҭара «Амш еикәшараҿ». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Хәажәкыра 4 рзы иаҳгәалашәоит Аԥсны ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ихьӡ зху Аҟәатәи ашҭаҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит Сергеи Уасил-иԥа игәалашәара иазкыз аилатәара. Хәажәкыра 4 рзы, 2010 шықәса рзы, иԥсҭазаара далҵит Аԥсны актәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Аҭоурых ҭызҵаауаз, иагьзырҿиаз, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра уасхыр азышьҭазҵаз ихыҵуан 74 шықәса. Хәажәкыра 4, 1959 шықәса рзы диит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы. Ихыҵуан 62 шықәса. Багаԥшь Аԥсны данахагылаз ашықәсқәа мариамызт. Аблокада амырххьан, аха аибашьра ашәарҭара ыҟан. Ус шакәызгьы, ауааԥсыра маҷ-маҷ рыԥсы еивырго иалагеит. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵахеит. Аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩ 75 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы ареспублика аҟны агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Хәажәкыра 4, убасгьы Аԥсны Асовет мчра анышьақәгылаз иамшуп. Қьаразаа ззықәԥоз ари аиааира ажәлар ихҭыс дуны ирыдыркылеит, избанзар ақырҭуа меншевикцәа аԥхасҭа ӷәӷәа шҳарҭоз еилкаан. Ари ахҭыс ҟалеит 1921 шықәса хәажәкыра 4 рзы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоити, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Константин Затулин, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҟны. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыԥҳа. Ажәларқәа зегьы ирымоуп аҵеинагацәа, зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы аҳәара амилаҭ рзы еснагь игәадуроуп. Аԥсны жәлар рзы ус еиԥш иҟоу ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа дыруаӡәкуп ҳтәыла аҭоурых аҿы ианымҵуаз зышьҭа аанзыжьыз, ахӡыргара иашьҭамыз, аԥсуаа рыхьӡ ҭызгоз, аполитикатә усзуҩ, аҵарауаҩ, ауаҩы лаша, Аԥсны азинқәа рыхьчареи уи ахақәиҭразы ақәԥареи рымҩа ианыз, зыԥсҭазаара зегьы уи иазызкыз, еиҵагылоу аҿар рзы зфырхаҵара ҿырԥшыганы наунагӡа иаанхо ҳара ҳавладислав. 14 шықәса ҵит аԥсуа жәлар дрыгуижьҭеи раԥхьагыла рхада. Шьыжьнаҵы шәҩыла ҳтәыла ауааԥсыра неиуан Ешыра ақыҭа агәаны игылоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа имемориалтә комплекс ашҟа. Иҟанамҵақәаз са сзеихьанҭаз еидарак шьҭыхны, ԥхьаӡатәыс иансоу, убрагь иамырс, сшьамхы сеихо. Иахьатәи арыцхә кыр ҵасқәа рыцхәуп ҳажәлар рзы, ишыжәдыруа еиԥш, март 4 рзы иԥсҭазаара далҵит ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылаҩы, ҳҳәынҭқарра, иахьатәи ҳҳәынҭқарра иахагылаз, иазааԥсаз, ақәԥаразы, аиааиразы. Иара иахьа убасгьы 75 шықәса ихыҵны дыҟан аҩбатәи ҳҳәынҭқарра ахада Сергеи Уасил-иԥа. Ари зегь реиҳа ихадоу рыцхәуп ҳәа иуҳәаратәы алшоит, избан акәзар, арҭ ҩыџьа ауаажәлар ирылиаз аԥацәа, ҳажәлар аԥацәа, ҳҳәынҭқарразы ашьақәыргыларазы иҟарҵаз даара ирацәоуп. Дара иаанаркылоз рроль ҳажәлар рхақәиҭ қәԥара азоума, анаҩс ашьақәыргылара аҳәынҭқарра азоума, даара иҳаракуп. Убри азыҳәан иахьа ҳажәлар зегьы хыҟазаалакгьы иргәаладыршәоит арҭ аԥсуа жәлар рҵеицәа. Владислав Арӡынба ихьӡ ргәалашәараҿы иаанхеит жәҩахыр кны ивагыланы аибашьра амҩа ицанысыз зегьы. Иара хаҭала дыздыруаз иргәаладыршәоит иҟазшьа ҷыдарақәа. Владислав даԥхьагылаҩын, ус дагьаанхеит. Иреиҳаӡоу акомандаҟаҵаҩ хада уасиаҭны инижьит анышә дамардарц иқыҭа гәакьа Аладатәи Ешыра, еиҳа иуадаҩыз афронт ацәаҳәа ахьиасуаз. Ҳажәлар ҿызхыз, ҳмилаҭ ҿызхыз аӡә иакәны. Ари Анцәа даҳзылбааишьҭит рымҳәои, убас аамҭа наскьацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иџьоушьаша, илшаз иаҳзыҟаиҵаз, ҳажәлар милаҭны рхы рбо, зегь рылшо рхы рбо иҟазҵаз аӡә иакәны абас дысгәалашәоит, ҳгәалашәар, са сыдагьы, иахьа абраҟа иҟоу ауаа рхыԥхьаӡара иуанаҳәоит Владислав ишизыҟоу. Ихы-иԥсы азыҳәан акәымкәа, аӡәы сирҽхәап, аӡәы сибап ҳәа азыҳәан акәымкәа, ижәлар рыгәра ганы, ижәлар ҿихырц иԥсҭазаара зегьы убри аус иақәиҵеит. Ус иҟоу ауаҩы ажәлар рыԥсы ҭанаҵы рҭоурых аҿы дыҟазаауеит. Зхьышьаргәыҵа ҳакәыхшоу, ибзоурала аҭынчра агымхааит Аԥсынра. Арҭ ажәақәа равтор апатриот ду Владислав Арӡынба ҳтәыла аԥеиԥши уи алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Уи ҵабыргра азнауеит хамеигӡарак ҟамҵакәа, иԥсадгьыли ижәлари рымаҵ шиуаз. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ианықәгылаз аамҭазы Аԥсны раԥхьатәи ахада илиршеит ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзура. Жәлар раԥхьагыла, наунагӡа ихьӡ адҳәалоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира. Абри аибашьра аналага ҳхәыҷқәа дҭахацыԥхьаӡа игәы еиҟәжәон. Убригьы иаҳа иааигәахазар ҟалап иԥсра. Ҳара анацәа даныԥсы аҽны иҟаҳҵара ҳзымдыруа ҳаҟан. Ҳгәы иаҳҭаргьы ҟалон иԥсы ҭахар, аха ус уи аҩыза ақәнагара ҳмоут. Даара, даара шәышықәса рыла аҵеи диозар, уи аҩыза аҵеи дымир ҟалап. Иара иоуп абри Аԥсны ҳа ишаҳтәу ҳзырдырыз ауаҩы. Акәымзар иаҳцәыӡҵәҟьон Аԥсынра. Ианаҭахха аамҭа азыҳәангьы ижәлар дрыԥсҿыхыҩны, ижәлар днарыԥхьагыланы, аиааира дуӡӡа ганы, ижәлари иԥсадгьыли рхы-рыԥсы иақәиҭны, аԥсуа жәлар ҭынч инхо-инҵо, аҿацаҳәа рыбжьы нарганы рыԥсадгьыл аҟны рҿахәы рҳәо, абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳаиҭеит. Ари даараӡа ицәыӡ дуӡӡоуп. Анцәа иҳәаат, Владислав Григори-иԥа иеиԥш аҵеи ҩаԥхьа Аԥсны даиуа. Иахьатәи аамҭа азыҳәа даараӡа иаҳныԥшуеит Владислав Григори-иԥа иҟамзаара. Иахьа иаҳҭахын ихшыҩ, иахьа иаҳҭахын иԥызара, аха дҳагхеит. Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи Аԥсны жәлар реиԥш ауаԥс жәларгьы ирызгәакьоуп. Сеигәырӷьоит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа сахьрылахәу, Аԥсны ахадацәа аҩыџьагьы ргәаларшәара ԥхьаҟатәи абиԥара иахьрымардо ҳәа азгәеиҭеит Едуард Кокоити. Это день рождения моего названного старшего брата Сергея Васильевича Багапш и день, когда ушёл от нас великий сын абхазского народа Владислав Григорьевич Ардзинба. Это выдающаяся героическая личность. И эти слова я говорю не потому, что я их должен говорить, но это потому, что это так. Потому что в самый ответственный период в истории братского абхазского народа именно этот человек взял на себя ответственность в то непростое время, когда всё разваливалось, и многие народы практически не имели таких лидеров, как, допустим, Владислав Григорьевич Ардзинба. А благодаря решительным, мужественным действиям Владислава Григорьевича, который поддержал братский абхазский народ. Благодаря мужеству и героизму защитников Абхазии мы сегодня можем с гордостью говорить, что наше поколение, и поколение Южной Осетии, и Абхазии, мы сделали тот великий шаг, что мы восстановили государственность Абхазии и Южной Осетии спустя многие столетия. И этим мы сегодня должны гордиться, должны дорожить. Владислав Арӡынба инапхгараан рымҩаԥгара алыршахеит акрызҵазкуаз аусқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра аполитикатә ҭышәныртәаларазы ашьаҿақәа ралхра иазку ааԥхьара анапаҵаҩра, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рыргылара, атәылақәа жәпакы рҿы Аԥсны ахаҭарнакрақәа раартра, Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа ҿыци, агерби, абираҟи, агимни рыдкылара, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аартра уҳәа аусқәа рацәаны. Абхазии очень повезло, мне кажется, как немногим народам. Во главе её в решающий момент встал Владислав Ардзинба, и кроме него никто не мог бы выполнить эту роль. Именно он объединил народ в сопротивлении и победил в этой Отечественной войне. А на смену Владиславу пришёл Сергей Багапш, и именно при нём Абхазия была признана Россией и другими государствами. И, наверное, то, что сделал Владислав, не смог бы сделать кто-то другой. И, наверное, то, что сделал Багапш Сергей Васильевич, тоже никто бы другой не смог бы сделать. Владислав Арӡынба убасгьы акыр дазхьаауан аԥсуа бызшәа аԥеиԥш, уи аиқәырхареи арҿиареи рызҵаара. Абри ԥыҭҩык аԥсшәа бзиа изымбо, изҭахым, зегьы раԥхьаӡа ахарџь азҵаара гылашәа ус рҳәоит. Избан акәзар, иаҭахым ахарџь ан ԥсышәала лхәыҷқәа драцәажәарц. Иҭахым ахарџь аб ԥсышәала рхәыҷқәа драцәажәарц. Ҽа милаҭк дыҟазар лхәыҷы абызшәа еилырҵоит. Дыԥсыуазар, абызшәа еилырҵаӡом. Аб дыԥсыуазар, зны-зынла иҟалоит, ихәыҷқәа аԥсшәа дирҵаӡом, ангьы дыԥсыуазар идырҵаӡом, нас абри зегьы ахарџь аҭахума? Владислав Арӡынба аполитикахь дааит аҭҵаарадырра аҟынтәи. Аҭоурыхдырҩы инапы алакын мрагылара аҭҵаара. Иҭиҵаауан ажәытәӡан Азиа маҷ иқәынхоз ажәларқәа рҭоурыхи ркультуреи. Ахеттолог инапеиҵаҵеит акымкәа аҭҵаарадырратә статиақәеи ашәҟәқәеи. Аԥсны раԥхьатәи ахада иполитикатә усура ахиркәшеит 2004 шықәсазы. Шықәсқәак рышьҭахь, 2008 шықәсазы, иҟалеит Владислав гәазыҳәарас имаз, Аԥсны жәлар зегьы ззыԥшыз, Урыстәылатәи Афедерациа иазханаҵеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра. Владислав Арӡынба имч, илшара, идырра аԥсуа ҳәынҭқарра амаҵ аура иазикит. Иара идыруан Анцәа ду имчала ишалыршахоз аԥсуа ҳәынҭқарра аиқәырхара. Убри аамҭазы ижәлар нцәахәыс ирымаз иара иакәын. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аминистрцәа, адепутатцәа, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоити, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Константин Затулин, ауаажәлар, аибашьра аветеранцәа, Сергеи Уасил-иԥа иҭынхацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭан игылоу ибаҟа амҵан. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дреиуан зхи зыԥси зыжәлар рзы изымшаҭоз, аха убри аан ижәлари иԥсадгьыли ринтересқәа зегь раԥхьа изыргылоз аполитикцәа. Аҟәа иизи изызҳази иара игәы иҭаӡамызт иԥсҭазаара аполитика адҳәалара, аха ус иалҵит. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга, иԥсҭазаара зегь азикит ауаажәларратәи аполитикатәи аус. Багаԥшь ауаа зыгәра ргоз ԥхьагылаҩык иаҳасаб ала иӡбахә аҳәара ианалагаз зынӡа дқәыԥшын. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аҭак зыԥхықәу анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ааникылахьан. Уи аԥхьа иҵегь заа аус иуан Очамчыра араион анапхгаҩыс. Шамахамзар, дахьнеилакгьы анхацәа зегьы хаҭала идыруан. Бзиа ибон урҭ рацәажәара, рыгәҭыхақәеи изыргәамҵуа азҵаарақәеи реилкаара. Иҟалап, ас еиԥш ауаҩы изааигәахара акәзар изыбзоуразгьы иара иахь ажәлар ирымаз абзиабара. Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны ахадас далхын 2005 шықәса рзы, 2009 шықәса рзы аҳәынҭқарра ахадас аҩынтәраангьы абжьы иҭан. Иахьа имшира Аԥсны ахи аҵыхәа, Аԥсны анҭыҵ, политикцәа еицырдыруа, иазгәарҭоит, иазгәаҳҭоит аԥсуа жәлар зегьы Аԥсны аҩбатәи ахада, ауаҩыраз, ауаҩ қьиа, ауаҩ гәыҭбаа, зыԥсуареи зыламыси еснагь заԥхьа иргыланы, гәҭыӷьӷьала зуаажәлар ирзыҟаз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Сергеи Багаԥшь Аԥсны иҿыцу аҭоурых аҿы наунагӡа Аԥсынтәыла аҟанаҵы, ԥсыуак дыҟанаҵы, ихьӡ, ижәла, иабхьыӡ хьтәы нбанла иаанхоит. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгараҭарахь данааиз ашықәсқәа рзы атәыла адәныҟатәи аполитикатәи аҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Сергеи Уасил-иԥа ихшыҩи иполитикатә хәыцреи ирыбзоураны 2008 шықәса рзы ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз ахҭыс ҟалеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аиуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Ари аҭоурыхтә гәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ иацны иаанхоит. Я от имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас, с этим историческим моментом в жизни нашего народа и нашей страны. Конечно, все знают и помнят, что именно при Сергее Васильевиче Багапш произошло признание Абхазии Российской Федерацией. Но в том и состоит мудрость политика. Я просто хочу напомнить то, что, может быть, многое подзабыли многие. Буквально там до этих событий, за месяц, за два, его приглашали в Москву, и было предложение о конфедеративном устройстве вместе с Грузией. Тогда был он там, и был Кокойты Эдуард Джабиевич, оба категорически отказались. Я хочу это лишний раз напомнить нашим людям, что не всё так просто в этой жизни. Было бы согласие, неизвестно, как была бы судьба дальше, какое было бы развитие. И в этом прозорливость Сергея Васильевича. Ещё одну вещь я хочу напомнить, связанную с тем же Кодорским ущельем, которое было освобождено. Помните, начиная с 6-го года, как его атаковали со всех сторон, надо ущелье освобождать любой ценой. Он всегда говорил, что цена жизни одного абхаза выше, чем цена взятия ущелья вот таким образом. Ну и, слава богу, прошло время, осознали это даже те, кто тогда требовал от него других действий. И Псаҭа бзиахааит, Сергей, просто, я считаю, нам действительно везло с президентом. И вот это очередное везение, 75-летие которого мы сегодня отмечаем. Возраст, в общем-то, абсолютно никакой. И очень жаль, что его так быстро не стало. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит, иҳәалон лассы-лассы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара изы урҭ ажәақәа аҵак ҷыда рыман, уи агәрагара ицын иԥсҭазаара зегьы. Иара идунеи аниԥсаха ашьҭахьгьы арҭ ажәақәа ԥсра рықәымкәа иаанхеит. Сергеи Багаԥшь иԥсы алан иахьизҳаз иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Иԥсҭазаара даналҵгьы инышә напы ахьыҟалаз араҟоуп. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы. Сергеи Уасил-иԥа сара дшысгәалашәо убыс соуп, ауаҩ қьиа, аилкаара змаз, зегь рҿы зхы назгоз, иахьа ииубилеи амшоуп, даниз амш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсҭазаара даналҵыз амшоуп, нас убри иахьа зегьы ирдыруеит ҳажәлар рҿы абарҭ ауаа рҩыџьа шаҟа еиныцәгьаз, шаҟа рџьабаа цәгьоу, аӡәы аибашьраан илшоз зегь ҟаиҵеит, аибашьра ҳәа иааиртә еиԥш иҟаиҵеит. Аибашьра ашьҭахь аамҭақәа даара ицәгьан, ижәдыруеит, Сергеи Уасил-иԥа ахьыԥшымра аус азыҳәаны даара иџьабаа цәгьоуп. Уи нас Урыстәыла дцаны зегьы дырҿацәажәаны, зегьы иреилыркааны ҳҭагылазаашьа шыҟоу абас ҳазхарҵартә еиԥш иҟаиҵеит. Уи анаҩс нас иҵегь ҩба-хԥа ҳәынҭқаррақәа ҳазгәарҭеит, Венесуела, Никарагуа, аха ҳара ҳзын зегь раҳа ихадароу аурысцәа, зегь раҳа иҭбаау аҳәынҭқарра убырҭ ҳахьазгәарҭаз, убри нахыс ҳаусқәа иаҳа иманшәалахеит ҳАԥсны аҩныҵҟа, ауаа ицо-иаауа иалагеит, ҳекономика шьҭыҵуа иалагеит. Сара убыс дысгәалашәоит иҵегь, сара зныкымкәа, ҩынтәымкәа, жәантәымкәа иареи сареи ацәажәарақәа ҳаман. Абри есымша сиацәажәарындаз, есымша иааигәара сыҟандаз уҳәон дануацәажәоз. Зны-зынлак ҳгәы иалан ҳаннеиуаз аан убыс дҳацәажәон. Абри акымзарак ҟамлазшәа зегь рыла ҳарманшәаланы ҳаицәажәаны убыс ҳаиԥырҵуан, убри аҩыза аҟазшьа змаз уаҩын иара. Амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, ажәлар рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Иагьа аамҭа царгьы, уи игәалашәара лаша ажәлар ргәаҵаҿы иаанхоит. Абри атәы рҳәон иара иҳаҭгәын ашәҭ шьыҵәрақәа ықәҵаны игәалашәара аҿаԥхьа ихархәарц иааиз ауаа. Иара убри аҟынӡа ауаҩра илан, убри еиԥш ауаҩра злаз сара аԥсҭазаараҿы шәышықәса рахь знык диуеит рымҳәои, аха шәышықәса ракәым, зқьы шықәса рахьынтәи знык диуазар ҟалап. Абри Очамчыра араиком аҿы маӡаныҟәгаҩыс аус аниуазгьы, убрахьынтәи данаауаз Аҟәаҟа, зегь раԥхьа дааины иан лҿы, иан дбаны, иан аԥсшәа наламҳәакәаны дцаӡомызт. Акаҳуажәа ҳтәазар, длаҳадтәалан абри иара иаҳәшьцәа иҭаацәа реиԥш. Сергеи Уасил-иԥеи сареи шықәсыбжак ауп иҳабжьоу, иареи сареи ҳаиқәлацәоуп ҳауҳәар иҟоуп, избанзар, сара 75 аԥхын исхыҵит, иара 75 ихыҵит. Нас иара абри ацитатаҿгьы иҳәоит, ауаҩреи ақьиареи реиҳа зегь реиҳа агәра згоит ҳәа, иара иуаҩреи иқьиареи убри иахьӡазҭгьы, адунеи аҿы, адунеи ахьынӡанаӡааӡо убри зегьы даарылукаартә дыҟан, аԥсуаа рҿы мацара акәымкәаны. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь изку аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Афоие аҟны иаартын иԥсҭазааратә узырбоз афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Атеатр ашҟа имҩахыҵыз идырбан Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаареи иусуреи рҭоурых атәы зҳәоз адокументалтә фильм. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа. Атеатр афоие аҟны еиҿкааз ацәыргақәҵа еиднакылеит 49 фотосахьа, урҭ Сергеи Багаԥшь Аԥсны хадас даныҟаз аамҭазы иҭыхыз роуп. Аусумҭақәа авторс дрымоуп афотоҭыхҩы Владимир Попов. Ацәыргақәҵа иаҭааз ныҭгыла-ааҭгыло Аԥсны аҩбатәи ахада ҳтәыла анапхгара аниҭоз ашықәсқәа рзы иҟаҵаз афотоқәа ирыхәаԥшуан. Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи архив аҿы иҟоуп абарҭ афотоқәа зегьы. Аколлекциаҿы иҟоуп 60 фото. Иахьа ицәыргақәҵоуп 49. Апрезидентра азыҳәан аҭоуба аниҭи инаркны, иара ипрезидентра ихадара аамҭазоуп арҭ афотосахьақәа анҭыху. Ҳара ҳколлекциаҿы, ацифратә коллекциаҿы иҳамоу аҿы иҟоуп иара данқәыԥшызтәи, даныхәыҷызтәи афотоқәа. Раԥхьаӡа акәны ари афотоцәыргақәҵа цәырган 2016 шықәсазы, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иԥсҭазаара далҵижьҭеи хәышықәса аҵра инамаданы. Иахьа ҩынтәны ицәыргақәҵоуп арҭ афотоқәа. Зыжәлари зыԥсадгьыли рзы зхы-зыԥсы иамеигӡоз, зыуаҩратә ҟазшьақәа ҳаракыз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иуаажәлар дырзааигәан. Абри атәы рҳәон игәалашәара иазкны еиҿкааз ахәылԥаз аҟны. Ҳҳәынҭқарра ашьақәгылареи аҿиареи иеиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы иара иааникылон анапхгараҭаратә ҭыԥқәа. аиҳабыра рхадараҿы дгыланы жәахырла дивагылан Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Анаҩс, уи дишьҭрақәлаҩны Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны ахьыԥшымразы ақәԥаратә ус иациҵон. Ажәлар дрыԥхьагылан, рзин ихьчон. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ адҳәалоуп Урыстәылатәи Афедерациеи егьырҭ адунеи атәылақәеи Аԥсны ахьыԥшымреи ахақәиҭреи разхаҵара. Инаӡаӡоуп Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара. Так, собирайте! Стоп! У нас очень сложная дорога впереди. Это международное признание. Сделан только первый шаг. Будучи едины, мы победили в войне. Будем едины, мы победим в мире. Ура! Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара ахыҵхырҭаҿы дгылан, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны, ҳтәыла ахақәиҭреи ахьыԥшымреи дырзықәԥон. Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса аҵра инамаданы аԥсуа телехәаԥшра иазнархиаз афильм ахәылԥаз аҿы идырбан. 20 шықәса аус зуеит Очамчыра сами, сара ахаан аӡәы амц сымжьац. Убри хашәҵа шәара, егьырҭгьы уахь снеиуеит сара, нас, Ԥхьынагьы сцоит, Џьгьардагь снеиуеит, ауаа ҳрацәажәон. Аҳәынҭқарратә усзуҩ, аполитик, апатриот ду Сергеи Багаԥшь игәалашәара иазкыз аилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара иазгәеиҭеит Сергеи Уасил-иԥа аполитикатә ҟәыӷареи аҭакԥхықәреи шилаз. Ари амш Сергеи Уасил-иԥа имшира азгәаҭара мацара иазкӡам. Иахьа аԥсуа жәлар рҵеи лаша ҳаҭырла данаҳгәалаҳаршәо, иҭабуп ҳәа аниаҳҳәо амшқәа ируакуп. Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара зегь гәык-ԥсык ала ижәлар, иԥсадгьыл рымаҵ аура иазкын. Аԥсны Аҳәынҭқарра актәи ахада Владислав Арӡынба илихыз амҩа дацәхьаҵымкәа уи анагӡаразы аполитикатә ҟәыӷара, аҭакԥхықәра ду рыдагьы иаҭахын аӷәӷәареи агәамч дуи. Иара ихаан ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых аҟны иҟалеит хҭыс ду. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымреи асуверенитети жәларбжьаратәи азхаҵара аиауит. Ахәашьара уадаҩуп Сергеи Уасил-иԥа илагамҭа Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылеи Афедерациа реидгыларатә еизыҟазаашьақәа рышьақәгылараҿы. Иахьа Сергеи Уасил-иԥа даҳгәалаҳаршәоит ҳаҭыр дула, ҳгәалашәараҿы дынхоит зыжәлар рхьаа зхьааз, урҭ рымаҵ аураҟны ааԥсара ззымдыруаз аԥхьагылаҩны. Уи аԥсуа жәлар рҵеи лаша ззырҳәоз иакәын, иреиӷьу ҳаԥсадгьыл анапхгаҩцәа дыруаӡәкын. Ауаҩра, ақьиара агәра игон, арҭ аҟазшьақәа дагьрықәныҟәон. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит убри азы. Сергеи Багаԥшь игәалашәаратә хәылԥазы аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа жәбарц шәылшоит ҳдырраҭарақәа рҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәатәи ашҭаҿы еиҿкаан цәыргақәҵа. Ицәырган шә-усумҭак инарзынаԥшуа. Уи еиҿнакааит ақалақь аҵараусбарҭеи Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ анапхгареи. Афотоҭыхымҭақәа рыхәҭак аиҿкааҩцәа ирзааигеит Сергеи Багаԥшь иԥа Зураб Багаԥшь. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаҩы дахьахагылоу аус аҿы аус иуроуп. Са сгәанала, зегь реиҵкьыс иреиҳау аус аҿы ауаҩы ауаа данырхагылоу ауаа рҿы днеироуп. Мышкы, ҩымш ақыҭақәа рҿы уанрылсуа уааир, уара ироуҳәо, убри шықәсыбзақәа ирызхоит ауаа. Ауаҩреи ақьиареи рыгәрагаҩы, аиашара иацныҟәоз, ҳара аҩбатәи ҳхада, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь зегь рзыҳәан игәы аартын. Иара еснагь илан иҷыдоу аҟазшьа, ауаа рацәажәара дазҟазан. Уи бзианы иубарҭан амшын аԥшаҳәаҿы Сергеи Багаԥшь игәалашәара аҳаҭыр азы еиҿкааз ацәыргақәҵаҿы. Ари аҭыԥгьы баша иалхмызт, ган рацәала иузаатуа афотосахьақәа ахьцәыргаз Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ зху ашҭаҿ ауп. Аиаша азыҳәан, ас еиԥш аҳаракыра змоу ауаҩы изы илацәажәара, иԥсҭазааратә мҩа алацәажәара даара аҭакԥхықәра ду ацуп. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь илагала даара иӷәӷәоуп Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵараҿы. Агәра ганы сыҟоуп абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа шымҩаԥгалатәу изныкымкәа, иара иубилеи иадҳәаламзаргьы, иара ус ацәыргақәҵақәа ыҟазар, даара ирҵагоуп, ихамыршҭгоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳҿар рзыҳәан иаҭаху усуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Заԥсуареи зааӡашьеи ухнахыртә иҟаз Сергеи Багаԥшь афотосахьақәа рҿы даарԥшуп зны дполитикны, даҽазны дшәарыцаҩны. Иаҳа угәаҵаҿ инеиуаз аҭыхымҭақәа аҭыхыҩ рыҟаҵара илиршеит дзыхӡыӡаауаз иҭаацәа рыгәҭа дахьгылоу. Ацәыргақәҵа рыблала ирбарц азы арахь иааит ашколхәыҷқәагьы. Џьгьарда ҳаҟан, анышә дахьамадоу ашәҭқәа ықәаҳҵеит. Нас уаантәи ҳааит аберег аҿы. Ара иаҳбоит ирацәамкәа ифотографиақәа. Иҟоуп дахьидгылақәо Путин, Лавров. Сара сахьыхәаԥшуа, дысгәаԥхоит иара, ихымҩаԥгашьа, Аԥсны зыҟоу иара иоуп иҟазҵаз, иуаҩра иҟазшьа исгәаԥхоит сара. Зыжәлар рзы зхы-зыԥсы, зымч-зылша иамеигӡоз Сергеи Багаԥшь еснагь ауаҩреи ақьиареи рыгәра игон, абарҭ аԥҟарақәа дрықәныҟәон ажәлар рымаҵ аураҿгьы. Абри аҟазшьоуп бжеиҳан жәлары зегьы дырзааигәазтәуаз. Иара изы даараӡа ихадан дызлыҵыз ажәлари иареи реимадара, амырӡра. Уи ибзиан иубарҭан ицәыргаз аҭыхымҭақәа рҿгьы. Ажәбатәи акласс ҳааит 15-тәи ашкол аҟынтәи ацәыргақәҵа ҳахәаԥшырц, избанзар иахьа иаарту классный час ҳәа захьӡу ҳаман, ахәыҷқәа даара еилыркааит зегьы, абра абыржәы ирбазгьы, Лавров ҳилацәажәон, Путин данаазгьы ҳилацәажәон, зегьы гәарҭеит, дара рхатә гәаанагарагьы еиҭарҳәон, абра ҳахьааз иахьа даара ибзианы иҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь наӡаӡа ихьӡ рымадоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа жәлар иргаз аиааиреи ахақәиҭра ашьақәырӷәӷәареи Аԥсны ахьыԥшымра азаагареи. Ус иҟазаауеит егьа ашәышықәсақәа царгьы. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩбатәи ахада аҵара ахьиҵоз Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы игәалашәара иазку ахәылԥаз еиҿыркааит. Уи иалахәын Сергеи Уасил-иԥа аус ицзухьаз, аҵара ицызҵоз иҩызцәа. Атема иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Ашкол уахьааҩнало Сергеи Багаԥшь ифотосахьақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан, иуԥылон еиуеиԥшым аамҭазы афотоҭыхымҭақәа. Иара убасгьы ицәырган Сергеи Уасил-иԥа ишколтә ԥсҭазаара аазырԥшуа афотосахьақәа. Ҳара ари арыцхә акыраамҭа ҳҽазыҟаҳҵон, имҩаԥаагеит акласстә сааҭқәа. Аҵаҩцәа ирдыруазароуп аԥсуаа рҭоурых аҿы Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи иааныркыло аҭыԥ. Жәаҳәарада, урҭ рыхьӡқәа хьтәы нбанла аҭоурых ианхалахьеит. Ҳара иаҳуалуп еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа, ҩаԥхьа ирзеиҭаҳәара ҳәа азгәарҭон ашкол анапхгара. Лымкаала иазгәаҳҭоит ари амш, избанзар Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ҳара ҳашкол далгеит. 75 шықәса ихыҵра иазкны ари ҳара ҳаплан аҿы иарбан сентиабр мза инаркны, даараӡа ҭакԥхықәрала ҳазнеит. Акласстә сааҭқәа, насгьы ацәыргақәҵа, Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа фотосахьақәа рцәыргақәҵа жәбеит. Еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, насгьы Џьгьарда ицазгьы ыҟоуп ҳашкол аҟынтәи аҵаҩцәа. Актәи зал аҿы акәзар, асасцәа алархәны имҩаԥган аиԥылара. Сергеи Уасил-иԥа дызнысыз амҩа аарԥшын. Аԥсуа жәлар ирзааигәаз, ауаҩра злаз, аиҳабы еиҵбы рацәажәара здыруаз, аполитик ӷәӷәа уҳәа Сергеи Багаԥшь иҟазшьа аганқәа зегьы ирылацәажәан. Идырбан авидеохроника. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ишәаҳәеит, икәашеит. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара Сергеи Багаԥшь ихьӡ адҳәалоуп, иара уи азы илиршаз рацәоуп. Аиԥылараҿы иааган авидеокадрқәа Сергеи Багаԥшь Москвантәи данаа, Аԥсны ишиԥылоз. Ахәыҷқәа ракәзар, абираҟ кны усҟан иҟаз агәырӷьара аарԥшра рҽазыршәеит. Аԥсны жәлар рартист Лиудмила Гәынԥҳа иналыгӡеит Сергеи Багаԥшь инаугурациаан илҳәаз ашәа. Уи ашәа авторс дамоуп Аниута Ашәԥҳа, амузыка Мзиа Чачхалиаԥҳа. Агәаларшәаратә хәылԥазаҿы иқәгылоз ирҳәон аԥеиԥш знапы иану аҿар шракәу. Сергеи Уасил-иԥа апрезидент дыԥхьаӡеит, абри ашкол далгеит шәара шәеиԥш. Аҵара шәҵа. Бџьарла аиааира анаҳгаз аамҭақәа цахьеит. Егьа уӷәӷәазаргьы, махәҿала иӷәӷәаны ахысра уҵаргьы, усҟан улшаӡом, шаҟа аҵара ҵаны Аԥсны уахәо, ҳҳәынҭқарра ужәлар. Ҳара хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп, ҳара ҳхшыҩ, ҳҵара, ҳхы иархәаны ҳаԥхьа иргыланы, ҳҟәыӷара, ажәлар рҟәыӷара аарԥшны, убыс ҟаҳҵароуп абри акаамеҭк аамҭа цәгьак ҟалазаргьы, ҳакәша-мыкәша нас иҟоу жәбоит, иҳавсны ицо, ҳкьыԥхь ҳамоуп. Убри ахшыҩ адырра аҵара аҭахуп. Аԥсҭазаара лаша ишәырҭеит ҳхадацәа, ҳара ҳаҷкәынцәа, ҳашкол аушьҭымҭацәа, зхы ақәызҵаз абри ҳаԥсадгьыл азы ус баша иақәымҵыз, егьизақәымҵыз, шәара шәыԥсҭазаара еиҳагьы еиӷьхарц, еиҳагьы ибзиахарц, абарҭ ҳиааирақәа абираҟ иаҳагьы ишьҭыхны ԥхьаҟа ижәгала аҭынч убри аҿы. Ашколқәа зегьы рҿы акласстә сааҭқәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп, аха 10-тәи ашкол аҿы еиҿкааз аиԥылара даҽа ԥхаррак, даҽа гәадурак аҵоуп. Ари ашкол аҿоуп аполитик ихаҭара ахьышьақәгылоз ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз. Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҭоурых ду змоу, аҵара ахьиҵоз иаҳа ирҵауланы исҳәар сҭахуп сазааҭгылар, ахьхьаҳәа ԥсышәала ицәажәо, ахьхьаҳәа ԥсышәала икәашо, иахьа ҳбызшәа дырӡом абарҭ ахәыҷқәа. Наҟ-наҟ аԥеиԥш ҳамоуп, избанзар, иахьа ари уаҩы дыԥсӡам, избанзар, ихьӡ зҳәо, аҭоурых аҿы еснагь адаҟьақәа аазырԥшуа иаҳдырбеит иахьа Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҿы. Владислав Арӡынба иаҳзалихыз амҩа Сергеи Уасил-иԥа дацәхьамҵӡеит. Аԥсны жәлар ззықәԥоз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы иара убри аус наигӡеит. Иара иџьабааи, иара илагалеи даараӡа идууп абри Аԥсны азхаҵара амш азааигәатәра. Уи ҳара ҳзы даҟьа ҿыцым, ҳара ҳҭоурых аҟны ҽарԥарак ҳаԥеит, ҳаԥсҭазаара даҽакала иҟалеит. Егьа аамҭа царгьы, Сергеи Багаԥшьи Владислав Арӡынбеи рыхьӡ кашәара ақәлом, еиҵагылоу абиԥарақәа уи еихаҳауа иааргалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра ақалақь аҟны игылоу Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араиони аизареи рнапхгара рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Владислав Арӡынба ҳажәлар рлахьынҵаны дҟалеит. Абри Москва аус зуаз, аҵара ду змаз, ахаҭагылазаашьа иахырҟьаны, ҳаԥсуа интеллигенциа абрахь дааратәы ҟарҵеит. Убас иҟалеит, аибарххарақәа аамҭа инаркны, Владислав ҳажәлар раԥхьа дгылан. Аԥсны ахадаҩыс диҟаз иакәын. Аԥсны ахадара зимазгьы, абри еибашьраз ҳзы, абри еилагылаз зегьы ҳара ҳаруаа реиҳаб иакәын. Ахәбатәи ааԥхьара Гагратәи араион аизара ирыбзоуроуп абри абаҟа. Анаҩс ашәҭшьыҵәрақәа иара убасгьы ишьҭарҵеит Бзыԥҭа аҳаблан, аҩхаа абжьаларҭаҟны абааш аҿаԥхьа ареволиуциатә хеидкыла Кьараз иалаз рыхьӡала абаҟа дыргылараны иахьыҟоу аҭыԥ аҿы. Уи иазкын Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргылара амш. Аԥсуа спортсмен Харитон Агрба аиндаҭлараҿы Мексика атәылауаҩ Хосе Боррего дииааит. Ари ахҭыс ҟалеит Сириус имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аҿар рфестиваль аҟны. Аиндаҭлара мҩаԥысуан акыр азҿлымҳара аҵаны. Харитон Агрба ииааира иазыԥшын афестиваль иалахәу Аԥснытәи аҿар рхаҭарнакцәа. Аӡбаҩцәа ражәақәа рыла, аԥсуа спортсмен иигаз аиааира гәыҩбара узаҭом. Таким образом, решением судей одержал победу и стал претендентом на пояс чемпион мира IBA в полусреднем весе. your winner by unanimous decision and eliminator world title IBA welterweight is Khariton! Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аиашаҽны амш шәшьуеит. Ҽынла 11-16, уахынла 4-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.